Ngutamayang tatwa miwah kreativitas, pamiarsa, wénten 32 sekaa truna-truni STT ring Désa Adat Kesiman ngamiletin parade penjor. Parikrama inucap pinaka édan tradisi ngrebong sané kalaksanayang rahina Redité Pon Wuku Medangsia. Parade penjor kalaksanayang olih yowana madasar manah bagia ring sajeroning nelebang tatwan penjor, pasikian miwah kreativitas. Anutin seselah ring lapangan, tambis makasami penjor STT kakaryanin ageng-ageng tur megang sané ngedautin manah penontoné. Sakadi sané kasiagayang STT Yowana Dharma Kerti Kedaton miwah STT Banjar Batan Buah Kesiman. Uniknyané ring pangupaya nyujukang penjor sané ageng inucap nénten kadadosang nganggén alat berat sakadi krén. Ring pamarginnyané, sayuaktinnyané wantah pangupaya nincapang pasikian para yowanané. Yéning nénten prasida kantos majujuk penjor inucap, saha nedunang samian anggota STT majanten penjor inucap nénten sida majujuk. Indiké inucap sané kadadosang silih tunggil panureksan ring parade penjor, nanging kantun ngutamayang tatwan penjor yadnya. Wakil Bendesa Adat Kesiman Guru Gedé Anom Ranuara nugesang, yéning indik prabéa penjor wantah omongan mandiri sekaa truna. Dané nepasin yéning parade puniki sayan nyuguhang kahanan sané ageng utawi megah, jorjoran salami parade, mawinan prawartaka sampun netapang tegeh miwah ukuran penjornyané sané kautamayang inggih punika penjor yadnya inucap saha kreativitasnyané. Masih melalui penjor itu, karena penjor yadnya ini dikonsepkan itu ada suatu, apa, membuat inovasi-inovasi ataupun dengan ada, apa, sejarah ataupun makna yang dibuat di penjor itu. Misalkan membuat konsep aji judén ataupun tabuh rah gitu. Mungkin di sana ada konsepnya ayam, kemudian ada bentuk-bentuk yang notabene dengan tabuh rah. Ada dengan posisi, dengan bendega gitu, konsepnya dengan ikan, dibuat bulat-bulatan. Nah, di sana kreasinya bukan sekedar kelihatan mewah, tapi ada di sana simbol-simbol yang disampaikan seperti itu. Dan bagian pada bentuk suatu ucapan terima kasih kita ke hadapan Hyang Widhi, bagaimana kita diberikan kesejahteraan, diberikan, apa, sedilik seguluk seluruh desa adat. Karena di sini hampir biaya itu semua itu. Krama sané ngaksiang pemasangan penjor kalangen pisan antuk kaluihan penjor makasami pamilet. Tios ageng kramané angob nyingakin ring rimbit penjor inucap saha gegirah saking para yowana. Panureksan parade penjor kamargiang ring tanggal 11 Mei tur adiahnyané kasukserahang ring malam pentas seni budaya rakyat Kesiman. Sueca nguningayang.